Shraddhaban dayok dayika, Abhayadana Forest Monastery nuo gari ekkan hinibatte jara jara tenga poije dan gocchon aro monthly EMI dan guribek. Ta sarao e jabot ADFM or jidukkun well wisher agon, te toma idu mor ekkan video olode amar nuo garigan ami hinye gelle pocchu idu lungegi. Te shraddhaban dayok dayikanore hobatte sembe, ami je aro ekkan gari loye, amar ekkan puron gari elo. Te ikkunu ami aro ekkan 4x4 doromoro gari loye. Iben hocche hoda dibe sangotte, ei garigan doi totally ami aro jittur pare amar jinghanigan dedicate gurinei guri poran bola mongolotte Buddho sasonor mui ham gurim, iben mui tomare hoda dongor. Dhormo torot jade jud obo, amar ikkunu suge duge berade jud obo, osuge bisuge berade jud obo, dane pange programot jade jud obo. Ebarot ami dhormo torot jade generator, light, jokke ekka ala jala din poribo sokkene aro ami projector nineni pocchono. Hui hiyong nei Buddho Vihar nei jagat dhormo torot jade diyen gari loi jade aro jud obo. Ibeno hobatte sembe mui jittur mor jibonot saddo age, mor bol age, poran bola mongolotte gorib dhoni hono ekkan baja bije nei gurinei bek poran bola mongolotte dhormo procharotte mui ei iyegan use gorim. Te aro ekkan hobar sangotte olode, jara jara shraddhaban dayok dayika tarare do hissu ekkan explanation diye no pore, dan guriye shraddha guriye je goron. Jara jara ekkan neutral babotte, jara garigan lonei loi hoito nana manjottun hoi ekko je je hono ekko somajot oi mar debeda party than, Debodotto party than, ba bhante emba ekkan gari loye, hono construction-o tengaun indi undi halloi nai, hi gore nai, edokke hoye thebak hoto bojong manye. Senotte construction, construction-o doge soli theboyo. Te ei garigan loyede olode igun construction-o tenga noi, igun olakke dane pange shraddhai dayok dayika je gari lobatte dan gocchon, aro EMI dibekke. Construction-o ham do amar soliboyo, Buddho hatto ami aro arambo guribong hoyek din poredi, aro nana ham ami amar soli thebo. Nabile se ek dagi hoi thebo, atte ek do, wa, uyu, hiyong banebatte hajar hajar tenga dan gotton, pholona bhantere. Te hi gorer, egoja gari lor, gari lor, berar, ta personal sugotte utilize gorer. Mar debeda, Debodotto party, ei dokke hoite paron. Hintu noi. Iben olode EMI di dibekke shraddhaban dayok dayikane, te 1000, te 2000 gurinei monthly, 2000 tenga diyo agon maj baginei, bana garigan o nange, te 1000, te 1000 guri, enyo shraddhaban dayok dayika, je ama dayok dayika sigun. Senotte. Arok dagi manye hoite paron je, "Ah, bhanter hi gari lagette, ikkunu hiyongan ekka sara ok." Hiyongan sara ok mane, hiyongan sara ode de hoi ekko bojor lagibo. Te ei garigan do mui no loleyo, ei tengaun do je hono mo idu thedang noi. Igun do je dayok dayika pocket-ot thebakke. Karon je dayok dayika une garigan hinibatte tenga don, EMI di dibak. Tara do already hiyongotte onek tenga don, dedon. Especially iben bhante ekka suge duge abode bebode berok, ekkena jade jud oi para, edokke gurinei guri. Tara, mui jodi garigan no hinine hiyongan sara ok, sara ok, sara ok guri thedungo, te mui ei tengaun hudu pedungo, je do tara jebo bidire thedak. Bhante ekkan gari hinibo ole tena tarar aro shraddha jagede, o gari nange tenga di, edokke gurinei. Senotte construction-o tenga hono hoy hoti no odon, maj baine EMI dibekke. Dayok dayika ami ekko group baneye, tara iye gurinei, tara nije nije shraddha enei ham hiyonde. Te ei garigan hininar pijedi bhante hi goribo? Mot hebo oide? Se jinissan ba poribo. Bhante hi drug maribo oide? Rongo tamaja doli engkur dibelotte picnic party-t jebode? Nahi sanda undo goribo oide bhante? Nahi mok lobatte gari hinette, atto sat gorette, he? Mok lobatte do bagan no hinongor na mui, bui jomin no hinongor na, mok lobatte ghor no tulongor na mui. Ekko Brahmacharya jinghani, sara jinghaniyan jiyen Buddho sasonotte dan gorer. Iben ikkunu rot bol agede somoyanodi. Indi sirit, indi birit jei parede somoyanot garigan lagette aro bek ham guri paribette. Karon buro ole oide sokke bana olor gurinei siyongan hei thanagoi. 50 ugure hedo ugure ole oi duniyar blood pressure, duniyar bile blood sugar, duniyar adu pire, mada pire, ton toni geni ole adamora. Poribeje somoyor loge loge, boyojo loge loge manuj gai gai longi pai, gai gai jubi pai. Sokkene heye pire adu toda docche, ei se agajalot jadeyo hosto obo, hono hitte jani jade, ei bori budibo akke jugulo uribo. Sokke sego hamani gorede somoy no debo, dhormo prochar guriber, berebar, serebar, indi jebar, dhormo desona dibar loi mone monje hiyong Buddho Viharot jebar. Hi? Ikkunu hi? Hei parede, tei parede, bere parede somoyot jodi well equipped ole, gom ham gotte aro jut obo amatte. Senotte ei garigan hono bile construction-o tenga, hono ek tenga horoj no obak ibot. Karon dayok dayika une tara man bane, maj bane EMI di dibekke. Senotte bujiye jara bujon, no bujibar lak sigunore din dige holeyo bujibette nei. Bek poran bolar mongol ok. Sroddhaban dayok dayikaun jara garigan lode tenga dan goccho. Aro maj bane EMI dan guriba. Toma sidu mor kritoggota. Dhoni gorib hono baja bine guri bek poran bola mongolotte mui Buddho sasonotte mui ham gurim. Hi? Buddhor poran bola mongolotte mui ham gurim iben sang. Aro ekkan hobar sembe olode. Gelle pocchu tocchu mui ijeb guri seyonge. Onek manye biri cigarette han. Onek manye iye, nanagan ekkan unnecessary jinis han. Ecche mor probojje jinghani Buddho sasonot 20 bojor purotte mone mone bapponge mui. Mui jodi ekko biri ye heye dong, daily ek packet-o jodi hedung. Daily ek packet jodi het tengar dore ekko cigarette packet-o jodi hedung, se loge pan jodi 20 tengar hedung. 20 bojoror moddhe 6 lakh tenga bana bana pan ar birit jebakke. Mo jinghanit mui biri no hang. Mo jinghanit more mot hade manye hono proman di no paribak dekkon guri. Mo jinghanit mui suguri pojjonto no hang, joda pojjonto no hang. Onyo onyo hoda bad. Bana bana 20 bojor song bhikkhu jing, iye, probojje jinghani agonge. Sot pan hilik 20 tengar. Cigarette packet daily ekko hedungo 6 lakh tenga udilekkun. Se jagat bek tenga poije mui poran bola mongolotte, Buddho sasonotte dan gorong. Te se dhoronor ekko bhikkhu sara jinghaniyan Buddho sasonotte hadede. Te ekkan gari loi dane pange jebatte, dhormo procharot jebatte, hinile hi oye? Senotte jara dan guribar lagje dan goron, mui hobor pang. Ei senotte adekke manye hoi dibek, construction-o tenga dedon ni, hiyong tulibette tenga dedon bhantere. Ui obo sigun do lakh lakh tekke gari hiner, berar, bana bana te mosti gorer, esh gorer, ei se manye hobak. Sadharon munissoror, tara uju surung munissoror monani jagere dibo, sroddhani jagere dibo, hoito mislead obak. Senotte ekkena hoi dongotte ai. Construction-o tenga noi, noi, noi. Maj bagenei more hoj pande sroddha gorone dayok dayikkune maj bagenei gari nange. Alada gurinei 1000 jone jone 2000 gurinei guri. Sigun bekkun tubile EMI-un oi jebakkoi ama. Bek poran bolar mongol ok. Ei je iye gari dan ba iye danor phole, iben ekkan janbahon danor phole Arjo Mitro Buddhore lak pebar tomar hetu ok. Bek poran bolar mongol ok, bek poran bolar suk ok. Buddho sason jol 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 ok.